Hola. Imani suthetha kugogo apha Ricardo. Hola efonini. Kaloku ukhona la funeka simkopulile efonini njani ngo? Sithini njani? Fonini ndivile moswele into zenzayo apha ngaphandle. Gqiba uphinde ngokuthetha izinto ngamapha ngaphakathi ba uthunyelwa ndim kodwa uthunyelwa ndim ngokuzithini? Tshayisana ke mfethu. Ya. Ngigcwale ngayo kaloku fonini. Phikelela apha kum wena. Ya. Abantu Vader sebesiza ngapha bona. Sho. Subuza mani, iza wena. Ayak jalwap, ayak papa, setina khap, zino zaki boskata. Nevin uvin tata ngokeli pa. Nini ngo? Izinto zakudalana manezi. Abona muzo longo. Zazelaphi fundi tengqalifika pa. Alungetothi khona plan nje spacing. Spacing. Bese sigqibelene kahle baba ngizongena kongongomso. Hayi limdala. Hayi yikho lona. Fena anda yazi nawe usitoti feta wenza ngani wena pa? Fundi ndaqala ufika pa nqamdezeni kodwa ngiqalifika. Fena ukazi usitoti othuso zaningi lokho wena feta. Azinthakathile mama. Hatsho ngiqibila nje waficho okanye lo ngathi ikhona egqwalisileyo status. Baba ngihlambulisela le nto. Kana lamazwa ngalo lo. Asophinde uchinje. Ufumana kwami leyo. Fethu. Ngizama. Kazi bafika isithini? Mfethu yazazi nikeza nomero zilili fonini la ndethi. Line wakho mani ndinto ezayikopela kanjani? Yabo. Mfethu ubuthise lo nto nangoku laxesha ufuna imali. Kaloku mamela. Vader nisukulisayo. Ngoku ngivile ngathi mfethu ubunixelele nje uVader umphethe apha intongu. Bana wari kaloku sigqike bafethu ndithele weya kondiphethe. Kungani? Mhlanje ngizachayisana noVader. Simfethu kazenzale mfethu ndiyazi la wena. Ukuthi uVader utheni mfethu? Vader uthethe into ezininzi baba. Bathini kodwa ke uyazi ninaphi mnapho mfethu. Gcwalisa manje bebafethu uzithenda upapazela usigqizo uyalibala o. Fethu. Xesha lingaka. Tentana. Bana wari kuzayifumana lo lifu nayo. Ayifumana times 2. Mfethu malingatyoni langa namhlanje mfethu. Ngayibonanga le ntwana ukuthi bafethu. Yona iziphethe njani? Bafana. Hamba. Bafema siphume manapho manibona. Umvili uzotsho ba uthe. Uthi masiphume samasakho esaya. Siyekile lonto. Umvili uzotsho ba uthe bafuna sofisi thelo. Lantsuka ba. Phayitanyana sendiyenze lona mnafoni. Alumshita. Mshita kelwa. Mshita ndo afeli. Nobe ngumshita kanami sendiphana nami. Thatha amabhadu ngapha ya. Afeli. Alimnqanda lo manami kaloku yabo. Masiye mafonkana bithema mshita wethu lwa. Ya wena chusa yabo. Asizoya thina. Na sendiyenze lona. Thatha amabhadu ngapha ya ngo. Mabhada ndo. Sethulungwini kaloku pha funa nitaka zenseke. Thino Nicingisile ukuthi umaqale enzeni. Ingqondo zobuntwana. Ya wena. Manthi. Faka lapho. Badala la wena. Ngikhoso ngizwa nani banqana babangazenzi izinto banjiwe lokhoba noni ngapha. Mshita uzokhoba nalapho uzayengezandla unangithi. Uthokoba ayitho futhi somphatha isonga nasonga nje. Mani hola. Yabo. Asizoya funa zotsho ba. Zoyapho. Thatha isinezidaka ngapha. Bathi xasileke xa wena ufuna thina sofuna. Mina ngicuma ngafuna ngapha yana nothi napha. Uzova ngathi qhana bakumnandi njaba. Asuke wena ulandela wena ungakudalanga. Hawu bale kudina lalo nto yakho sizisebenza apha kum. Sizisebenza lento yakho apha kum. Cool. Ngomkhulu. Sinelanga lishushu la wena. Bona tho sikinde edamini malibone once la wena. Cause elwandle sundi afford. Ngiyafundisa. Wena afford elwandle. Apha sakho wena mfuna sile kwamjika. Baba ni yayama thini kubuye ningixolele kodwa nanzo yangapha yana yabo. Ya. Thatha amabhadu ngapha. Uzakubuza kuthi kodwa ke. Ngizawuthini ngalo nothandikho. Sakuxalela uthi awuzoyenza loo nto. Kodwa ngaka munqinga lokungizo mafuni yabo.
Yoqala le uyayazi naye ngoku phaya. Awungacima ngistrom ukusenqa ngayo. Iyakuqhoka. Yamazi nawe uyambona babephatha ntoni? Suka gana amanzi musubiya. Baseleke nina. Hey, fela. Fawute khoko. Sazisebenzela. Sondife qala wena tankfema. Usayibona. Yana abantu komkhulu kuzisi. Sondife kusatsho wena. Boy. Gqibela ngolast time. Cimngama nongiza ucimbe yokuneke saba right. I-right msindo yam. Ngalo xhothwe ngoku emsebenzini ngoku. Anamali ngoku. Nini thakathile icacile nini yam thakathile. Zakho manje into zakho khona uzibona. Zonke zakho qala for ntanto ethethayo. Lisela balisela mosweni. Uthi ungaxothi. Dibendo. Afanye. Tanta izinto ziphume ecaleni nandothetha wena. Ngokuhambela inqwa. Le ndoda. Ah, yazo man. Kuhle kanjani ndoda? Into ngoku ndame ezifondini nona ncokola ngento. Fateri. Ananobuya kukhumbula Fateri ngoka la nobola besithi ngayo kaloku Fateri. Kufuneka siyiqoshelisile. Kungani? Xa wami kwela cala yakhalaza yona. Khala ngento. Kaloku bendithe kaloku nami sapha kum. Ndifuna utshintsha mna. Ndifuna uhlala kule ndawo mna ekhaya. Utshintsha. Ewe. Ufuna phakathi kwam nabantwana bekhona ehambayo. Bekhona ehambayo. So ukokuthini ke ngoku? Kaloku mna ndizawuthatha urazo wami kwela cala. Noba sitshintshise. Ngaba bhetere lehlo. Oh, so ufuna uphuma kule yakho. Njalo. Fateri. Ndakuba ndoda. Ngoku ke izawuba zinto zanini ezo mfana ndoda phana iyaphithizela kwaye ngoku imngene nasentloko ngoku ifuna nyhani le nto ndiyazi ke ukuba sizayiqoshelisa njani into Fateri kodwa namhlanje funeka lithi litshonela namhlanje ibe kanti like laa ndoda ikunye nalo leyo nale ndidlo nayo. Kuzobonakala uba makuthini ndoda. Ale Fateri. Uzoshayiso ulayini ngamandla. Akho ngxaki Fateri ndisilive ngawo. Ayazi kanti into. So ngoku kule yam ke ngoku izawuthini ukuba noziswitsha. Sabona uba masithini. Sabona akho nto Fateri yakuva Fateri. Ngoba ekugqibeleni sinedini thina sobabini. Uyayazi. Sinedini. Ngoko ke xana ungazondixolisa nawe awuzuxola ngoba nam ndiyakuxolisa impokotho yakhe iyafuma kaloku Fateri. Yabona ndiyazi ke noba ufuna mna ndisendilapha ngaphakathi mna ndinangxaki nantoni mna sendingowalapha mna ngoku. Wena ngoku indlela oyenza ngayo ngoku ingathi ngoku sawuzijoyina apha phakathi ndicinga ezinye iingqondo mna ngoku Fateri. Kungathi ngosawuyenza le nto ndiyifunayo ngoku ngoba sizawubhidana nalaa ndoda apha phambili. Ushiya apha wena ulala nomfazi wakho phaa uyikhupha imifaka imelenze ebrukhweni mna ngapha ndiyakapha. Ukhalaza ngokufaka ndakunika uputhu nulo nje na. Kaloku Fateri andazi msina ba ezawe andidibani nazo. Kungani 26 pesikwala nje ngale kithi bafethu ligcwala ngemali ligcwala ngegazi nakanjani. Ngoku ezazinto bisizinto nje zokugabisa icheba kanjalo. Ngoku Fateri kuzoba zinto zanamhlanje ndiyacinga ba olu hlobo esithethe ngalo uzakwenza olu hlobo besithethe ngalo sutatsalaza ndifuna utatsalaze straight plan lo hlobo besithethe ngayo kanye idili yethu iyaqhawuka sizosijoyina apha phakathi because ngaphambili bendike ndava ukuthi uyakrokrelwa nawe phaa. Kungoko ke mna andizubala kabini because nawe ungxolisi ngokapha. Molweni. Njani? Uyaphila kunjani kuni? Ndiyabona uyaphila mpela khapha uncane. Besazikhuphe namajita otherwise. Akho nto imbi ta. Khondwini ngiyawuza nawe empondweni. Akho nto noza nayo. Kwexesha langoku. Hayi kumnandi. Ndiyabona ilokishi uphethe kakuhle yakhuluphala ndoda. Mandisapholile nami akho nto ngako. Alright. Masesenza kanje ke ndoda. Umphathi yaphuma pha. Station? Yeah, station.
Okay, so ixesha bengabani lo? Ngomso kusasa. Sasa ngomso. Sithi sivuka ingubo sophakamisa. Akungxaki, yazi benipha. Yawubonana ndoda. Okay. Kanjani? David. Kunjani? Kuhle manjana. Right nami ndilate manje bengisebusiness install inwele zami ngoba mfana lamabanjwa abona ba andenza ndibe miserable. Kufuneka bathi xa benjonga babona ba hayi ndiyabhatala into abantu bagada apha. Otherwise it's hand over. Hand over mana konke ngakho manje. Usungena qha wena uzongena kwezi room. Khabe bakusuka namhlanje cause drugs akho tywala akho ntoni. Wena fanele ngathi ngathi yabajonga kwakho wena abaqhalisele qha. Hayi ke kuhle. Ngento funeka yenzekile leyo. Hayi ngizolala mina namhlanje. Yo hayi sinikela kuwe shift. Yo asokolisa mana abantu. Manje bakhoba nje manje bakhoba. Phela ndothi ngeke kancinci. Mina ndintombi. Funeke candidates yabo. Lamabanjwa la hayi man. Anenza ubomi bami bube miserable. Look easy, but you start with them. Kami bong to kuqut so tan. Nadinda. Bona fit kuqoka ngokujonga ngapha, jonga ngapha fit. Falifuna bakwenza. Tamam. Madam uyeza makuthi singcola fithe. Singcola nje madam uyeza. Falifuna bakuthe funa sivale mos. Sizovana ngoku. Ngoku sizovana fethu. Sizola amujonge ngapha. Izatani zizengokwamta. Uzayenza lena ngokwakho. Yenze ngoku. Yenza ngoku. Zakuncedisa mafaka le uyaphela. Zakhabe ndithi sota pangasemva manfondini into incwadi yakho. Yo, yes. Yenza lento ngoku. Yenza lento ngoku. Kupita ngapha. Yes, normal. Ngakakhawuleze manje nawe. Khawuleza fondini. Yo, umuntu lona. Hayi. Madam uyeza lo madam ngoku. Uyeza ngoku madam. Hayi. Thindi yenza ngokwami le. Ndikwenza ngokwami. Yenza lento fondini uyeza lo mama. Yes. Mphakathi ngiyalezwe ukuthi apha uyandifuna for the meeting and Vume benzeke apha. Ndichila kuyezi documents lapha. Uzikhona umsebenzi futhi. Kufumaniseka ba ikhona idocument eshotayo. And njengoba kukho lo document nje ndabiza izidetectives hlezi. Bacacise ukuthi le document iye because xa ngibhaqa apha ukukhangela kwamanani ziyashota idocument. Kwakufumaniseka kwingxoxo besinayo sibathathu kwavela igama lakho nomnye udetective. Andazi ke bakwenzeke ntoni kodwa ndiye ndabachazela bakhe bokrweca kulo ndawo kuyo. Ke ngababize ke soyixoxa lento. So bona ukuthi eli document belilapha. Eli document izosebenza ngalo ukuthi lilahlekela yaphi. Alibathi. Uphele ngolondo nje bekusenzeka kunjalo. Bandichazela ngento ye-CCTV le-camera. Ayabe into ende leyo. Ngahamba ndojonga. Kwafumaniseka phakathi kule CCTV bendijongile. I2 hours yonke icamera bezi-off apha estation. Banzathi zi-off njani andiyazi ke. Kwavela into yoba masambe sobiza wena. So ndibizile ke ngapha ndifuna uzophendula. Ke uphefumle nokwakho. Zivele idocument. liziwe nami. Idocument I think mna qabelisa kwami lalisayinwa ndim lalishiya apha estation. Ayike. Into endiyaziyo mna yileyo. Yes,
esibangweni, hayi esibangweni.